Legni i udobno smesti se. Pokri se so meka pokrivka i zatvori ki očite. Vdiši dlaboko preku nosot i polega izdiši preku ustata. Dok mu taka, počuvstvovaj koliko ti je meko, toplo i udobno vo tvoja ta postela. Su svoji race dobri na okolu. Neli je meko i nežno, može bi tvoja ta postela je meko, nežno, vozdušesto oblače. Zamisli deka na sekade okolu tebe ima takvi beli, meki, vozdušesti oblačenja. Vdiši dlaboko uštednaš i nežno izdiši duvajki. Zabeležuvaš li kako oblačinjata koji se nasekade okolo tebe se dvižat i zaminuvat. Pravat mesto da se podigne tvoje to oblače na koje ti ležiš. To ne je obično oblače, tuku volšebno. Samo posakaj i može da te odnese bilo kade. Za početok ova večer ke patuvame vo Sonalija. Ta je volšebna zemlja kada je na ogromna, prekrasna zelena livada rastat sekakvi sončinja. Tije se cvetovi, onaj različni boji so prekrasen miris. Posakaj da stigneš tamo i tvoje to meko vozdušesto oblače ke te odnese. Samo šepni tivko. Moje belo, volšebno oblače, odnesi me vo Sonalija, da odberam sonče za ova noć. Povtori uštedneš. Moje belo, volšebno, vozdušesto oblače, odnesi me vo Sonalija, da odberam sonče za ova noć. I za mig ke bideš tamo, pogledni kakva zelena, prekrasna livada su na ljubavi cvetovi. Pomirisaj, koliko prekrasno mirisat. Najmnogo mirisa na kokičinja. Ili na zumbuli. Ili pomirisaj uštednaš, za da znaješ točno. Sega oblačeto se spušta, a ti podaj raka i odberi sonče. Može bi sakaš slatko sonče, ili smešno, ili magično, ili može bi bajkovito. Ako odbereš slatko sonče, ke sonuvaš deka si kraljica ili kralj vo carstvo to na slatki čuda. Tamo se od slatki nešta, kukite se od biskviti i mat pokrivi od čokolado. Vo rekite tečat slatki sokovi, jezerata se polni so mleko. Ima i fontani od tečno čokolado, a vrne došt od bomboni. Ili može bi ke odbereš smešno sonče, vo koje najsmešni klovnovi od
cijel svet, prvat razni čuda, samo da te nasmeja tebe. Ili može bi, ke odbereš bajkovito i ke bideš princeza po svojot preubav dvorec. So svojot jednorog ili si princ, može bi, što se bori su zmejovi. Ili ako odbereš magično sonče, ke bideš superheroj koji go spasuva svetot. A koji superheroj? Znaš, samo ti. A sega, na red si ti. Izberi jedno sonče po svoja želba. Dobro. A sega pomirisaj go silno. Ete taka i poleka istiši. Pomirisaj ušte jednaš. Povtorno. Tok mu taka. A sega spi mirno ova noć, moje milo detence, i sonuvaj najubav son. Dobra noć.